Sudah coba berbagai cara, tapi batuk gak kunjung sembuh? Kalau masih belum sembuh juga, berarti kalian wajib follow akun ini. Kenapa? Karena di sini aku bakal kasih info seputar masalah batuk kronis, batuk berdahak, radang tenggorokan, serta cara mengatasinya. Kami juga akan sharing cerita inspiratif pejuang batuk kronis dari yang dulu parah sampai bisa sembuh. Kita bisa belajar dari pengalaman mereka dan gak cuma itu aja, dapatkan promo atau harga spesial hanya untuk followers kami. Jadi jangan lupa follow akun ini untuk dapetin informasi menarik yang gak boleh kamu lewatkan.